Bo brao pai khe chung kauma kaham, kautma kaham samung chung khnalai nai. Tini chung YBA convention, chini Anando Bazar region ni YBA program wo chung phai ye betha. Tini bo asuh crowd khe nuh ye betha khe tongthoma tong ha. Mami khe chung le politician ba. Bodei khe brouh thung re nai khe chini politician no chung 10 theke 15 lakh nang rang. Kintu chini rang kroima bai bodei khe gathering jati ba phai betha khakchangma tong ha bai ye. Joto bo luku tongnai rao, boro tongnai rao no khakchangma yaphaih phi ou. Mami khe bodei khe jati ni kau khnanaima bai ye, kau rikchaimo bai, khnamo bai, phaimo bai betha khakchangma tong ou. Na. Tini chung keha bini vote rimo bai chung jonosadharon vote rimo plái khe mangpa tong ha. Plái ong ye chung no chung chini honorarium tong ou, chung chini rianma tong ou, chung sai ha. Chung rianma chesta khe nai, chung ri pho ri nai bo saimo manoi no chung. Chung no jar jar chung no sai ha, chung ri nai abo pho. Chini pho rianma tongmo ba chung rianma chung ri nai bo manoi no. Hing khe sir, taoh sakhe uchih bo no kau kangma se lai thanai, bangma bosi, lai thanai bosi ha skang wo social media wo chini from nang MLA Pramod Kumar Reang sir, assembly yo Kaubru kau recognition bo te kau samo no tui ye. Hing khe abo wo bangma kau banglai ha. Hing khe abo ni baoh ye, nini le bo ni tui ye, taoh wo rao tini yo YBA conference ba, Kaubru recognition bo tui nini sa support sa, hing khe nung bo no tui ye, behe khe khe ham nini opinion no sa sa ri. Tini brao nang Pramod Reang chini Santi Bazar ni MLA, chini Kaubru no tui ye samo, chung betha khe khakchangma tong ou, mami khe bung keha Bru ong ye MLA le joto ni baoh no, kintu bini Santi Bazar wo Bru jati tongmo bai ye Bru saimo, Bru ni kau no recognize khe naima bai chung saimo betha khakchangma tong ha, ebong chung buskang wo tre bo no pho chung support khe nai bo recognize khe naima bai chung buskang wo tre ha meeting da kau nai chung thebu salai pai troi se bo kau no. Chung buskang wo jate bo no bekhe soi ya nai, bekhe khe ya nai chini committee khamo tong ou. Abo committee chung bekhe nanma bai chung salai nai chung buskang wo. Bo no chini assembly tuisanma chung tini sudu chini Bru ni kau ya, chini raichak raisom ni tui pho chung Agartala statue khe ma abo no bo chung salaimo tong ou. Abo buskang assembly khosa nai chini MLA chung khosa nai abo no tui ye. 100% chung khosa nai. Buskang assembly session no. Hing khe sir khakchang khe tini oro Anand Bazar wo phai ye asuh. Nini jaga, khakchangma phai ye Anand Bazar wo, bo khe brouh bang no bole khe ma tong hala. Asuh crowd no nuh ye, betha khe khakchangma tong ha, arphuh nrao no pho. Je social media tongnai chini sangbadik, phaiyong sung no tongnai nrao no pho khakchangma tong, mami khe nrao boro contribution kroima bai bo jati no tuisanma bai phaimo bai nrao no pho khakchangma tong ha.